MLA aru Advisor for Urban Development aru Municipal Affairs Zhaleo Rio pra dunia te effective garbage management laga zaruri janai dise. ECI pra by-election to 43 Tapi Assembly Constituency Nagaland te November 7 tarik rakhibole, Assembly elections to panchta states te November te rakhibole janai dise. Petroleum Minister Hardeep Singh Puri pra koise, Israel Palestine jhagara pra India karne energy issue hobole nadibo aro Prime Minister Narendra Modi pra Indian athletes jon khan pra Asian Games 2022 te bhag loise, tai khan logot ahia kali kotha kuribole ase. Itia pura khobor. Advisor for Urban Development aru Municipal Affairs Zhaleo Rio pra pura dunia pra kachara jhabra management thik kuribole zaruri janai dise. Tai pra koise ki plastic jhabra aru bishi toh multi-layer plastics, MLPs, aru single use plastics, SUPs khan pra nala khan bon kuri di kena kisam kisam bimar khan hobole di ase. Zhaleo pra multi-layer MLPs aru SUPs laga management te ekta sensitization workshop te aji Kohima Capital Convention Center te kotha kurise. Etu nishina plastics pra manu khan laga gao te dukh punchai dia janai kena Zhaleo pra manu khan logote nijor environment khan nijor sapha kuribole aru MLPs, SUPs aru dusra jhabra khan bhal pra philabole koise. Tai pra waste management toh school curriculum te milai di kena naujawan generation logote zimidar thakia aru sapha wala samaj banai dibole empower kuri dibo nimite bhabana janaise. Program te kotha kuri Mumbai Sustainable Center laga founder Rising Agarwal pra Safai Bank Initiative janai dise, jontu pra multi-layer plastics laga thik management te dorkar rakhi ase. Tai laga speech te Commissioner Secretary School Education Kevileno Angami pra school bacha khan pra environment sapha kuri kena bodli ani dia role model hisabe seva kuribole biswas janai kena koise ki sapha wala aru ahi thakia somoi tu sundor wala karone rasta khulai dibo. Administrator Kohima Municipal Council Lanusonla Longkumer pra waste management te sob laga zimidar janai dise. Workshop tu Urban Development, Municipal Affairs aru School Education logot Earth Alliance aru Mumbai Sustainable Center NGOs logot milai kena Kohima Capital Convention Center te rakhise. Election Commission of India, ECI pra by-election tu November 7 tarik rakhi kena Nagaland laga 43 Tapi Assembly Constituency te vacancy tu bhorti kuri dibole janaise. Mon District niche te 43 Tapi Assembly Constituency te sitting MLA aru advisor to Social Welfare Department, Government of Nagaland, Noke Wangnao tu eitu sal 28 August te muri jua pasot te vacant hoi jaise. 43 Tapi Assembly Constituency seat te polling tu November 7 tarik rakhibo aru notification tu October 13 tarik ulai dibole ase. Nominations dibole antim din tu October 20 tarik ase. Etu pasot te scrutiny tu October 21 tarik hobole ase. Candidature wapas hatai lobole karne antim din tu October 23 tarik hobole aru votes ginti kura tu December 3 tarik te hobole ase. Assembly elections tu Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan aru Telangana te ahia mohina 7 tarik pra 30 tarik majot te rakhibole ase aru sob panchta states te ginti kuria tu December 3 tarik hobole ase. Election Commission pra etu panchta states karne poll hobole din khan aji janai dise. Khobor manu khan logote Nai Delhi te kotha kuri Chief Election Commissioner Rajiv Kumar pra koise ki etu panchta states te polls rakhia tu ekta alag significance thaki ase kile mane General Elections 2024 hobole agot etu tu final assembly elections hisabe rakhi ase. Tai pra biswas janai dise ki commission pra etu panchta states te free, fair aru ghus cholabole nadia elections rakhibole dibo. Tai pra koise ki ECI pra special dorkar tu healthy, sapha aru inclusive electoral roll ekta rakhi dibole ase. Petroleum Minister Hardeep Singh Puri pra koise ki Israel Palestine jhagara pra India karne kunu energy issue ulabole nadibo. 26th Energy Technology Meet Nai Delhi te aji khulai dia somoi Puri pra koise ki sorkar pra etu te bishi hushiar pra sai thaki ase. Tai pra koise etu issue te desh pra nijor rasta tu bisari kena jabole paribo. Minister pra koise ki India pra energy transition phale age barhai ase. Tai hi koise ki India te energy transition tu sobse pohila te fossil base te sapha wala fuels te kuribo aru renewable te barhai jabole ase. Prime Minister Narendra Modi pra Indian athletes laga contingent jon khan pra Asian Games 2022 te bhag loise, tai khan logot Ahia kali Nai Delhi te baatchit kuribole ase. Event te Prime Minister para athletes logote Asian Games te tai khan laga bishi dangor kamyab te badhai dibole ase aro ahi thaka competitions karone mon uthai dibole ase. India para sob milai kena 107 medals jitia te 28 gold medal milai kena Asian Games 2022 te jitise. Medals jitia laga ginti hisab te Asian Games te etu India laga sobse bhal performance ase. Union Minister for Ayush Sarbananda Sonowal para aji koise, desh te sob All India Institute of Medical Sciences, AIIMS te dedicated Ayush academic department thakibole ase. Tai para National Ayush Mission laga regional review meeting Mumbai te kotha kurise. Sonowal para koise ki sorkar para modern aru traditional health care system tu bhi rakhi kena manu khan logote health care system laga sob level te dibole koshish kuri ase. Tai para koise ki COVID pandemic somoi te etu para modot dia karone pura dunia para Ayush system tu etia paichan kuri loise. Hornbill Festival 2023 rakhibole thakia nimite Nagaland Chief Secretary para ekta meeting tu sob line departments logote September 13 tarik sam 3 baje te Secretariat Conference Hall te rakhibole matise. Meeting para festival celebration kuribole tayar kuria aro road map te kotha kuribole ase. Sob concern logote meeting te jineka hoile bi jok lobole janai dise. Youth Voters Festival tu Tseminyu aro Noklak te rakhise. Tseminyu te festival tu aji Your Vote, Your Voice laga theme te rakhi kena ahi thakia elections te aro bishi tu photo electoral roll 2024 laga summary revision aro Lok Sabha 2024 general elections te naujawan khan para bishi dangor hisab bhag lobole mon uthai dise. Students khan sorkar aro private schools aro colleges para Tseminyu district para alag alag competitions te bhag loise, jon tu event laga bhag te rakhise. SVEEP Campus Ambassador Rono Hille Kepen aro SVEEP District Icon Christine Sila para Girls Campaign 2023, jon tu Beti Bachao Beti Padhao initiative niche te rakhia te bhag lua chokri khan logote felicitate kuri dise. Noklak te Youth Voters Festival te jua Sonibar Saint Paul School Noklak te rakhi kena naujawan logote democratic kam te tai khan laga dorkar kam nimite mon uthai di kena hikai dibole bhabana te rakhise. Fees te kotha kuri kena Noklak SDO Civil Vikoto Richa para naujawan khan logote jimidar hoi kena nijor vote para bodli ani dibole koise. Festival laga bhag hisab alag alag competitions te penalty shootout aro arm wrestling khan rakhise. Department of Post North East Circle 2 para aji World Post Day tu Dimapur Post Office te manai kena bishi bhal officials logote felicitate kuri dise. Postmaster General Som Kamei para koise ki Department of Post para National Postal Hapta tu hodai sal manai kena World Post Day logote suru kuri jon tu Universal Postal Union banai dia laga anniversary ase. Occasion te Department of Post Nagaland Division para charta officials logote sobse bhal kam kuria karne nogod inam aro citations khan dise. Awardees khan tu ase Postal Assistant Kohima Kekreze Tiosolo, Postman Dimapur Bazar Waiki Magar, Postman Chumukedima Simon Zeliang aro Branch Postal Master Pungro M Kitson Neo khan thaki ase. Aro Nagaland para Ahmedabad, Gujarat te National Integration Tour ja tu aji Khaspani te pungji ahi kena bhal ceremony tu Major General Vikas Lakhera para rakhi kena Inspector General of Assam Rifles North tu chief guest hisabe thakise. 10 din rakhia tour tu Assam Rifles para jorka kurise, jon te 18 students khan Modern College Phimai logot duita professors para bhag loise. Flag and program te kotha kuri chief guest hisabe kotha kuri kena mofusal somoi students para experience aro exposure pa pa students jibon te aro Nagaland state nijor ghor laga future te bhal bodli ani dibole koise. Major General Lakhera para Assam Rifles para North East aro bishi to Nagaland laga manu khan logote bhal future dibole thakia tu janai dise.